Yeah. Babe, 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 look at this. What's going on here? Hi. Hello, Baba. I don tell you so many times now. Anytime you want to trade your gift card, use Card Cosmic. Yes, they are fast and reliable. They use real-time rates powered by AI. Okay. Yes. So download their app from App Store and register with my promo code NOS3 and get 2K to 10K anytime you register. Yes. Yes, now. Wait, let me call you back. Let me call you back. Who? Hey! Hey! All these hungry girls. Na so they go dey waka from bar to bar, land to land, dey find who go give them money, who go buy them food. No go find work. Rubbish, give me your number. Hold up. You get Benz? Hey, up and outside, I don fuck up. I don fuck up. Gold digger dị na nwoke.